Christia. Hi, Christia. Merry Christmas. Kuloh ma luhlahp nuh sin WCA, Raun Church, mwet kol luhn church, in fahk kuloh nuh suwos ke ahkolah lowos. Oacna ke elos ahkkahlwemye an, elos ahko sang lalos ke pacl se inge. Pacna kuht ac weluhlos in ngihsre, lah oasr tala se lowos na muhnahs tuhkuh weluhlos, kahsrwelos ke sang lalos. Kuht ac pahngon mwet nuh kwewa, na muhnahs tuhkuh kahsrwelos ke sang lalos an, fin oasr tala se, moto se, se limekohsr se, se tuhsruhk se, na muhnahs tuhkuh kahsrwelos, ahkfahsrye sang lalos ke pacl se inge. Okay. Okay, okay. Good. Kuloh sifacna.